Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Asharuddin di channel Asharuddin As. Kali ini saya akan berbagi tentang unboxing sebuah produk. Ini baru datang hari kemarin dan saya pesan 2 minggu yang lalu. Ini dia. Apa isinya? Kita buka dulu. Ini dikirim dari Shenzhen, Guangdong, China. Ini dia guys. Terbalik ya. Pas. Drone SG-106. Tampilan depannya ini harga sekitar $50 lah. Adapun fiturnya sangat banyak di sini. Ini memiliki 2 buah kamera, yang depan 4K, yang bawah sebagai optical flow. Yang saya pesan ini dia. Ini dual kamera 4K, berarti depan 4K, bawah 4K. Kemudian untuk fiturnya ada di sini. Yang di sini tuh follow me mode dan mengikuti kita. Kemudian gesture control dikontrol oleh tangan. Kemudian gesture foto memoto dikontrol oleh tangan juga. Gesture recording, merekam video dengan tangan juga. Wi-Fi connection, jadi untuk kamera ini dikoneksi dengan smartphone kita melalui hotspot dari kamera ini sendiri. Altitude hold, kemudian one key talking off, sebuah tombol kunci untuk terbang awal, taking. One key landing. Kemudian auto home. Wow. Pakai auto home. Seharusnya pakai GPS ya kan. Cuman ini entahlah. Kita tengok apakah isi dari kotak ini. Kita coba buka. Oke, inilah dia. Kita buka dulu. Seperti apakah dan apa-apa sajakah yang berada di dalam kotak ini ya. Ada pemberitahuan di sini yang menggunakan ini harus umur 14 tahun ke atas, kalau tidak nggak boleh karena memiliki titik-titik. Langsung saja kita buka. Brap. Kosong. Oke, kosong. Kita buang dulu. Ini buku manual. Seluruh pemberitahuan ada di sini semua. Kemudian ini barcode aplikasinya. Untuk yang baru belajar, ya bolehlah menggunakan ini supaya nanti nggak canggung saat menggunakan. Aplikasinya sekitar 8 MB. Ini dia, ada untuk iOS, Android, dan Windows juga. Akan dibaca-baca kalau ingin membaca. Saya tidak nak membaca, ini bahasa Cina semua, malas saya. Langsung kita buka apa saja isinya. 3, 2, 1. Wow, ternyata saya memesan warna putih. Padahal kemarin saya memesan warna hitam sih. Apa-apalah, yang penting ada ya kan. Yang penting tidak zonk. Oke, apa saja yang tersedia di dalam ini? Yang pertama, tentu drone. Ini dia drone. Ini kamera yang di depan dan ini yang di bawah. Jadi bisa diceng-ceng ketika kita ingin menengok bagian bawah. Tukar saja ya kan. 4K, ada terjelasnya. 4K. Nah, lumayan tinggi lah ya. Untuk baterainya ada di sini belakang nih.
Kita tengok. Nantilah ya. Susah bukanya. Ini yang pertama. Kemudian transmitter ini ya. Wow, unik sekali ya. Pakai antena. Nih. Ini hidupkan ini ketika kita buka ini seperti ini. Seperti ini, maka dia sudah hidup. Cuman sekarang nggak ada baterai, jadi nggak bisa hidup. Ini untuk hold smartphone. Ini. Taruh HP kita sini. Nah, kita bahas satu-satu untuk tombolnya. Oke, tombol yang ini speed itu untuk menentukan kecepatan. Kemudian return nih untuk kembali ke titik awal. Kemudian 3D roll. Nih tombol ini itu untuk salto ke kiri ke kanan gitu. Kemudian headless mode. Headless mode ini enggak, intinya dia mengikuti arah remote. Jadi kemanapun arah kepalanya terserah, jelas dia ngikuti remote. Kalau ke belakang maka dia ke belakang. Kemudian untuk tombol ini mengambil foto, ini mengambil video, ini emergency stop. Jadi kalau kita pencet ini ketika terbang, maka dia tiba-tiba mati dan jatuh ke bawah dan hancur lebur. Kemudian ini take off dan landing. Jadi itulah. Sangat simpel sekali tombol-tombolnya, mudah dipahami untuk yang baru mempelajari ini. Sangat mudah ya kan? Jadi HP kita taruh di sini saja. Nah, jadi makainya seperti ini. Seperti ini. Oke. Itulah yang kedua. Kemudian apalagi yang sini? Aduh, kita dapat ini. Yang pertama itu kita dapat landing skipnya ada 2. Waduh, terbuat dari plastik atau karah-karah yang bisa dijual tukaran. Hai. Nih landing skip ada 2, ringan dan tipis sekali. Kemudian kita dapat, wow, kita dapat 4 buah propeller guard. Ini dia. Propeller guard ini adalah untuk melindungi baling-baling. Nih. Ini udah habis ya. Kotaknya pun dah kosong nih. Ini juga kosong. Kita ketepikan aja dulu. Ini baru ya sih. Yang terakhir nih, apa ini? Kita dapat baling-baling cadangan itu sebanyak, wow, 2 pasang, berarti 4 buah. Ini guys, 4 buah baling-baling cadangan jikalau cadangan ini, yang baling-baling ini sudah patah. Ini ya. Kemudian kita juga dapat ini bagian bawah untuk bagian mesin baling-baling itu sendiri, berjumlah 4 pasang juga nih. Ini berguna untuk bagian bawah ini, di sini 4 buah. Oke, 4 buah ya. Dan kita dapat untuk cas, yaitu sebuah USB untuk ngecas baterainya. Banyak ya. Kemudian yang terakhir kita dapat screw atau obeng kecil untuk memasang baut pada drone. Kemudian untuk membuka propeller ini dan memasang yang di atasnya ini, yang bulat ini. Jadi ini sebagai hiasan. Oke, hanya inilah isinya drone yang kita keluarkan.
Coba ini hasilnya. Untuk tes terbang. Untuk tes terbang kita lanjutkan ke video berikutnya karena ini tidak sempat karena saya harus pergi ke sebuah acara ya. Sampai jumpa untuk bagian terbang. Cukup sekian untuk unboxing kita hari ini. Untuk tes terbang kita lanjut ke video berikutnya. Semoga video ini bertambah wawasan kita terhadap drone-drone yang ingin memiliki drone murah, meriah, dan kualitas bagus ya kan? Jika teman-teman suka dengan video ini, jangan lupa subscribe, like, dan share, dan komen juga apa yang harus saya buat video berikutnya sehingga saya bersemangat lagi untuk membuat video ini. Terima kasih segala perhatian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.